Tere, siin on The Aesthetic Project. Longime siin Mikuga Kristiine tänavate vahel ja kuna sellel nädalal juba toimub meie esimene meetup, siis mõtlesime, et viime teid ka kõige uuemate uudistega kurssi, et oleme vahepeal ajakava paika saanud. Paika saab ka selle, kes seal räägivad, tulevad, kes kohal on, et võib-olla alustame sellest, et meetup algab ise kell 12. Asukohaks on HC Gym Sikupilli ja siis koguneme seal üks pool tunnikest suhtleme ja siis 12.30 hakkab siis rääkima Siim Savisaar teeb sellise workshopi kaldkriips koolituse siis baasharjutustest. Savisaar on varem ka meie kanalis olnud ja ma arvan, et enamus inimesi juba teavad, kes ta on, nii et tasub kindlasti kohale tulla. Ütleme lühidalt, kes ei tea, et Siim Savisaar on üks esteetilisemaid kulturiste üldse, kes hetkel nagu võistavad, pluss siis ka väga suurte teadmiste pagasiga selline personaaltreener, et ta saab minna nende baasliftide compoundide juures nagu täiesti detailidesse ja siis pigem rääkida nagu vigadest, mitte sellest, mis nagu õigesti tehakse. Ma arvan, on 10 aastat nagu liftinud, ma arvan isegi nemad saavad nagu lihtsalt kõik midagi huub teada. Hetkel me plaanime seda workshopi siis umbes pooleteist tunni pikkuselt ja siis peale seda hakkaks siis trenn või tähendab, noh, ongi selline katsume seal midagi koos treeni teha ja oma vahel tuttavaks saada ja ega meil tegelikult kui see workshop on selline meil ette nagu niimoodi nähtud, siis see ülejäänd kava on meil üsna sinna vaba, et lihtsalt vaatame, mis saab. Me võtame sinna kõik kõlarid ja asjad kaas, et keegi peas seda karjuma üle teiste hüppama, et väga selge, et inimene, kes räägib mikrofoni kõlarisse, kõik saavad selgelt aru, et see on selline ikkagi siin on natukene orgunniga taha pandud, et pole selline, kus mõtlen, et loodame, et mingit segadust ei tule, et kõik on nagu selge aru saada. Mis meil peale seda on? Peale ühistrenni mõtled või? Jah. Siis meil on selline auhinna loos, et siis natuke, kuidas mõtlen, häid kraame lihtsalt välja anda, et Nokko paneb sellised kinkekotid välja. Meenekotid. Jah, et me isegi veel ei tea, mis seal sees on, et siis need ongi kõige parema mitte teada ja tulla kohale ja siis saada mingid kingid, et meil on, ma ei tea, kas kõik, see on ikkagi loos, et see oli viktoriini põhiline, et paned oma nime kuskile karpi ja siis päeva lõpus tõmbame välja 10 paremat nime. Ja aga ma usun, et nokkoot tagub kõigile seal üritusel, et sellega probleemi pole. Ja event ise, siis ajakava, kõik muu huvitav meedia on siis descriptionist, kus te saate kirja panna. Hetkel on vist 53 attendijat, 100 inimest huvitunud, et kes on nüüd enne interested pand ja nüüd kindlasti tuleb võite seal vahetada, et siis meil on lihtsalt nagu parem pilt on ees. Jah, et me pahaseks ei saa, kui te going panete. Aga jah, ühesõnaga see on siis hetkene update teile. Ootame teid tõesti reaalselt nüüd laupäeval, sest noh, äge päev tuleb, ma arvan. Ma usun ka, et tuleb äge päev. Olgu, aga mina olen nüüd tagasi koju, ma arvan, saadab Mikku trenni ära. Ja siis lähme vaatame, teeme äkki natuke puritusid. Nii, üks asi jäi veel meil tegelikult mainimata, et oleme kaasanud oma üritusele ka võibolla fitness ringkonnast tuntud fotograafi Siim Kinnase, kes siis hoolitseb teie Instagrami piltide eest. No need on juba sellised pildid, mille võib ikkagi profiilikaks panna Facebookis, et need on nagu next level pildid juba. Just. Et Siim on üks tunnustatud Eesti fitness fotograaf, et kindlasti paneme tema info ja kõik siia alla descriptionisse, et saate vaadata, mida mees suudab ja jah. Ega teile ikka tulema. Jah, ei jää muud üle lihtsalt kui kohale tulla. No, ma juba canceldaks kõik oma laupäevased plaanid. Kulmad, lapse, sünnid... Cancel, hot gym, baby! Nii, kuna ma eelmise video lõpus jäin natukene teile võlgu ühe toidutegemise video, siis mõtlesin, et teeme täna kana burritosid. See on üks toit, mida mul vaheta vahel teha meeldib. Ta on väga maitsev, üsna makrosõbralik vürsikas, kuna mulle meeldib vürsikas toit. Ja see on miski, mida tegelikult ma saan väga hõlpsasti kaasa kuhugi võtta, kas siis tööle või kuhu iganes ma minema pean. Näitan teile siis kõigepealt koostisosad ära ja siis hakkame pihta.
Nii, kõigepealt, mis teil läheb vaja? Muidugi kanapilee, iga kanapurito jaoks läheb kanapileed vaja. Ja ma arvan, et iga endast lugupidava fitness huvilise külmkapis peaks üks kana, vähemalt pool kilo kana olema. Nii, igatahes, kana. Siis, loomulikult riis. Mina kasutan valget riisi, võite varem, võite muidugi kasutada kas siis pruun riisi, basmati riisi. Tegelikult riisi ma olen nüüd varem juba valmis kukkinud, et ma mõtlesin, et lihtsalt ma ei hakka teile näitama, kuidas riisi keeta, et ma arvan, et seda oskab igaks teha. Siis, salsa. See on miski, mida mulle meeldib väga palju oma toitudesse lisada, kuna mulle meeldib vürtsikas toit ja lapsele toitudele väga hea maitse ja ta on üsna, või mitte isegi üsna, vaid väga madala kaarsusega. Et terve see purk on 300 kalorit ja minu arvatavasti panen siit poole ära, ehk siis pool purki on kuskil 72 kalorit, ehk siis väga vähe. Nii, järgmine ingredient, punased ojad, mina kasutan Bonduelli omasid, võite ka muid kasutada. Järgmine asi, mis teil vaja läheb, on siis juust. Mina kasutan siin Eesti, või valio Eesti juustu, aga võite ka väiksema rasvasisalusega juustu kasutada, et näiteks jukujuust sobib ka väga hästi. Üks asi, mis ma unusin tegelikult välja panna. Ilma millet ma lihtsalt puritas ei saa teha, siis täistera tortilla napid. Neid on ka väiksemad, mina kasutan medium suuruses. Eks siis tulevad sellised suured, mõnusad, paksud puritad. Ja kuna minu jaoks on hetkel oluline teada, kui palju ma miskit oma toidu sisse panen, siis alustame kõigepealt sellest, et kaulame kana ära ja muidugi ka muud koostisosad ja siis hakkame pihta. Nii, esimese asjana siis tükeldame selle kana mõnusalt väikesteks tükkideks, et puritasest mõnusalt süüa läks. Kaalusin just ära, 240 grammi on see tükike, nii et hakkame aga lõikuma. Aga vahepeal kindlasti, kui te kanaga ringi käite, siis peskema käed ära. See on nagu lihtsalt igaks juhuks. Kanapoist tahtis jooksu panna, ei pääse see kuhugi. Nii, kana on pannil ja lisaks soolale panen ma Santa Maria Chicken and Steak maitsained. Võite vabalt ka midagi muud kasutada, minul on lähevad hetkel need kasutusse. Et tegelikult see salsa juba annab ka päris tugeva maitse sellele kanale, et väga palju just vaja ei ole. Ja nüüd järgmise ingredientina lisame riisi. Nagu eelnevalt öeldud, siis riisi ma tegin ennem valmis. Siin on mul kuivainele 125 grammi ja lisame selle siis siia kana hulka. Järgmine koostisosa on punased ohad. Kokku on siin 250 grammini tube. Kurnan ma nad ennem ära muidugi. Nii. Ja siis segame uuesti kõik üles ära. Vahepeal liidi ma keerasin kolme peale, et siis madalal temperatuuril lasen nagu natukene tiksuda. Kuna jah, minu jaoks on oluline praegu, et ma teaksin palju siin igasuguseid koostisosad läheb sisse, siis kaalun ma ka juustu ära. Tegelikult see toidu kaalumine, see on kõik harjumise küsimus. Et alguses võibolla on küll tüütu, aga kui sa seda mõnda aega juba teinud oled, nagu ka teiste asjadega, siis sa lihtsalt harjud ära ja sa ei pane seda tähelegi, et sul kõik kaalumelt läbi käib. Boom, 43, sobib väga hästi. Nii, jäägas midagi, viimime selle juustu siia nüüd kõik ära. See juustu nüüd see, mis paneb selle kõik, selle kogu krempli siis kokku niimoodi kleepuma. Nii ja nüüd viimane ingredient. Salsa. Paneme siit 150 grammi. No, nullis.
143, natuke veel. 153, väga hea, sobib. Nii. Ja nüüd jällegist, segame kõik kokku. Nii, ja kui teil nüüd kõik koostisosad on panile lisatud, siis lõpp-produkt peaks teil umbes selline välja nägema. Võite tegelikult sööma hakata, lisada see kaussi ja hea maitsta lasta. Aga mina hakkan neid nüüd tortillade sisse panema. Nagu ma enne näitsin, siis mina kasutan Rainbow täistera Tex-Mex rappe. Võike ka väiksemaid kasutada, aga hetkel on praegu see. Nii, tavaliselt mul see rullimine tuleb päris hästi välja, aga vaatame, kuidas täna on. Siin tähtis ongi nüüd see, et te ei pane seda sisu mitte keskele, vaid natukene ühele poole äärde, sest te peate tegelikult selle rappi ju kokku keerama, rullima. Ja hea oleks, kui te litsute natuke selle keskmise osa siin siis rohkem kokku, et ta teil laiale ei laguneks. Vaatame, kuidas esimene välja tuleb. Kõigepealt siis võtate küljed, panete küljed siit, surute mõnusalt kokku. Ja siis võtate nüüd selle alumise külje ja siis tõstate selle nüüd teisele poole. Ja siis rullitate siit niimoodi kokku. Siin ta on esimene, paneme selle kõrvale praegu. Nii, teine katse, hoidki põjalt. Ops, see tuli hästi. Nüüd jällegist aeglaselt tugevalt rullite selle siit kokku. Ja voilà, teine. Ma arvan, et see on juba natuke ilusam. Kaalume selle ka ära. Nii, aga tegelikult ongi puritod on valmis, et kui te kasutasite nüüd täpselt samades kogustes koostis osasid, siis peaksite saama 4 sellist suht ühe suurust puritat. Aga enne veel, teie võite muidugi juba hambad sisse lüüa, aga mis mulle veel teha meeldib, on visata need puritod veel pannile. Paar korda ma olen veel grillinud ka, aga see kord iskame pannile, teeme selle burrito või tortilla pealt selliseks mõnusalt kuldpruuniks, nii et ta maitseks veel paremini. Ja üks asi veel, mis ma teilt teha soovitan, on see, et teil see burrito siis nüüd ära ei laguneks, siis ühenduskoht siin pange see alla, et praadides ta lihtsalt hoiab seda burritot paremini koos. Nii, ja paneme nüüd siia. Mahutame ilusti kõrvuti ära. Ops, ja laseme siin natuke madalama temperatuuri peal natuke istuda. Nii, ja siin nad on valmis. Reaalselt, need burritod on... Need on lihtsalt game changer. Te peate neid proovima. Ausalt, ei kahetse, ma arvan, et üks lemmik toite mul kindlasti. Ma panen kohe nüüd kõik koostisosad ja kogused ekraanile ja kalorid ühe burrito kohta, nii et... Pange nüüd video hetkeks pausi peale. See on nüüd see, kuidas mina neid tegin ja kuidas mulle maitseb. Ja ma usun, et reaalselt ma usun, et ka teile ka. Aga egas midagi. Aitäh teile, et te vaatasite. Kui te meeldis, pange like. Jagage sõpradele seda retsepti. Ja olge mõnusud. Näeme juba meetupil. Ciao!